wena uvusile uyazi nje nawe nje hayibo nishoba ndo hayibo nawe nje uvusile hayibo leni funa bamakathini akawufezanga umsebenzi wakhe kwelikhaya yini mama uTeyasi usamethula Laba bantu namkelekile ewe khayibika ngokwakho Jwara Mhlakazi Lutangwa kuthangeleni ivundla izolo sabana lesigidime siphuma kwahaha engquzi eluvulweni kulapho ke ebekelele khona unzotho uvusile ewe ngiyalukhumbula olusuku lokunduluka kwalomfo wasishiya enze umsebenzi omhle kakhulu isigidime eso kana chawe xa ndiwaqaqanisa besithela umpiko wokuqhuzuka kwenkulu leyo kaqa lo besimbona izolo oku wek nale yo yilonto ke mhlekazi kusuka ukufa ngexesha lelo dabi lasemfekane ebeliqhubeka kweso sithili thini yambi ke ngukule isizwe sakophisa lolunje lona uduma Manzotha hambani hambe usizumile mfokaqala ke nolubopha isapho likavuyisile lingonzakalisana ke iyeza inkosi yenu usibondaweni ngorhatya nje nazo uzazibonela kweli sapho likavuyisile kubantwana bakhe uzababopha Wena Mzotho khayeke lento yenzayo wena angathini uba ubunobona ingwe kanye nowenzele linjena wena wena uthi mandithini ke mna ke wena uthi masithini ekhaya wena xa usuku uzokhala ngapha ehlathini wena Wele Babini Wena babini Nihlola ntoni Yintoni leni ndihlolelene emhlabeni ndisaphila Lithi makathini uVuyisile Akawugqiba kumsebenzi wakhe ngani Avani kodwa ke
Uchabile uvuyisile. Uchabile uvuyisile. Yo, yini bethuna? Ukusutywa komuntu ukufa esemtshaka ngaka saze salahlekelwa. Kukumka kukabhuti Vuyisile. Yini torhwana? Awu. Yo, maqhosha amahle. Bangayenza loo nto banuke mina. Thini? Bangatshoka nina abantu balathokoshana. Bangandinuka. Bathi ndimbulele. Kutheni khona mina ndilapha nje? Ngingekho kwaVuyisile. Nokuba bathe ndim igqwirha, akunamsebenzi. Bayamoyika kakade lamfazi wakhe uthakatha kakhulu. Hayibo, mandiye. Itsho loo nto kelo sapho lukaVuyisile. Yosulani ezonyembezi. Lento ikukufa ilutshaba. Ayiqheleki. Kunjalo nje ifika emzini womfo njengesela. Ngoku akufunekanga ilile nide niziqalekise. Usapho lukaVuyisile ndinelizwana lokunithuthuzela kancinane nje ngakumbi kulomzi wakwaVuyisile endiwazi kangaka. Lilani ukulila okukona kuba nilahlekelwe. Ziphalazeni inyembezi. Kodwa nazi into yokuba inyaniso emayingani ifihlakaleli. Yokuba anilili nedwa, anilahlekelanga nedwa. Isizwe sonke saseThoboshayo silahlekelwe siphele. Sulane zonyembezi. Baphila njani abatshana basemampandleni namhlanje? Malume ndikuboni. Hayi sonwabile torho. Akho nto malume. Imfuyo yona injani phofu? Molo malume. Hayi malume. Imfuyo iqhuba kahle wena. Kuba nezini ibhoko sezifakile. Kanti ke nomfosi kanina uyathe phela lokwindla abesezele. Yo, futhi malume, yabona ukudla sikuyi? Yakuxelela isilimala sisivumele. Xa ndikhumbula kakuhle, ilizwe lagqibela ukuba nje ngesilimela sikaNkosi uKhawuta. Yo, chibuphinda malume. Uthwayela icala enjebo elo. Nivile phofu inkosana leya komkhulu uSarhili okokuba uyangena kulokwindla. Malume ndike ngayiva lona. Futhi napha kokwabo balungiselela ibutho la. Kakade ke thina ke malume sishiyekele ndoni. Kukuni kaloku. Izinto zilungiswa ngokuthetha. Makhe ndiyokudlana indlebe nexhewukazi. Well, wedi uyazi bekathela ukuthini lonto? Ingathela ukuthini? Oh, calm. Yakwazi ke wena ke namabhongo akho. Ungangicela into ba kwathini. Mina fondini andifuni ukuzithembisa ngento engasoze yenzeke. Khawubeni imibono manje. Sesingamadoda. Sihlele nabafazi bethu.
Khawujonga lonto leyo wena mfondini. Hayi mfondini. Awunazinhloni mfondini uhlenze kanti ucinga lonto. Ibalulekile nje lento ndiyicingayo mfondini. Sade sibe ngamadoda. Abafazi sade sibe nabo. Nqamile into yakuthi. Makulute yase ndiphuma ngasekhaya. Ake. Noxa kungekho ntwimbi. Nosapho. Ndilushiya luphila. Kamnandi. Ndisuswa ngumbandela wamawele. Ngoku kwam ixesha ngathi lifikile ngoku lokuba abheke esuthwini. Umntamqa. Awu. Ingathi baselula nje noko. Utsho aba? Ngamadoda lamakhulu. Kwaye lonto iyakubenza bakhule engqondweni. Kuba kuza kunyanzeleka ukuba baziphathe okwamadoda. Hayi ndiyakuva. Kungekho nto phofu endiyigatyayo kule ntetho. Nina ningomalume babo. Niyakubona okufanelekileyo omakwenziwe. Uke wathetha na phofu noyisekazi babo. Ukuphuma kwam apha. Ngizimisele ukuyakuhlangana nabo ngalombandela. Eneneni xa ixesha selifikile andikwazi kuma ngaphambili. Awu! Uthanda ngam, uthupholile. Kaphumeke. Uzawuphola apha ezintweni. Isa! Kudala ndifuna mina njengale. Khanda koyika ngam. Koyika ngam. Thatha umnike induku. Kamthathe sanxibapho. Molo. Kunjani Kondo kwafondeni. Hayi akusiphilile madoda. Madoda. Kuye madoda. Enye into ndivile ukuba iyangena intwana usarhile ngaloku indla amadoda. Sakuqula. Hey madoda. Ayisengxame nje le ntwana. Ibisebeleni izoloku. Unjalo kanye ibisebeleni. Unyanisile ntangapha. Jonga mfondini. Inkosana kaloku uzothani. Anakumfanisa nezimume ezinjengani nje. Akasibonise ukuba uyinkosi ingabonini ngesigalo okanye ngokuzalwa. Enye madoda. Siyathetha ngolo hlobo. Kahle singenalo labutho kwethu. Yani mfondini naxelela wena. Mamelake. Uthetha into ayaziyo kaloku ukuba unebhongo lofuna abafazi. Nizaba ngamadoda ndibe nabafazi ogwenu salungama ngogxeka amadoda. Into liphigxeka Kanti nam madoda andishiyeki kwalabutho lingenayo. Utsho mfondini. Hayi man madoda. Hayi nam madoda. Anakushiyeka kula mawela. Asa kundigazela ndiyawazi. Uyaba yivutsele enkwe phayela madoda. Kwalo ngisebo ngizawushiyeka mna. Hayi ngeke. Njengena kuwo. Ndiyakwazi sawuya ku. Basawuthini phesha eqwaningi. Khawuze ndangambani madoda. Khawuze. Aw, yakuthi. Aw, papa. Wena ke ntombi. Hayi. Oh, kala makhaka asibasabela nona namhlanje. Andikile. Sesini bafundisi. Asibasamela ntwana ngizikholana. Fundiseni ngisamadoda ngizikho. Ngathi le ntwana undoda yethu bafundini. Undoda yethu? Ndodet, kwenzeke ntoni kwaDini? Ndiwe endulini. Xa bekutheni? Ndibeba inyoka. Dini, minge kwasa mtali. Kuwe? Michuma ke michukwa kama kama. Kanibonise. Akama kwa mtali. Ya kae. Ya kan mkanda kan hau hai kham tali. Ya taka ke khogan atu ati. Ya taka hun ko ta cham ngai ganjala. Ya tamakiti kabagete jakam tali. Ko thi kan da. Ni khakwa tali makake tanga khakwa sang ganda ganda chum tali. Akesha. Ingozi. Makesha mtali.
Ewa mtali. Toto sila mtali. Tama okay. Toto u. Toto sila. Ya toto sila. Thandwa hamba bambodini. Mabeni khona. Emadoda. Makuthi abantu baya. Lile ntwana ihamba gqithi. Undibizela ntoni nama? Qiba phakiwe mntanam. Usikhwelele nonyoko. Kulungile makhulu. Mampandla. Ma, ndibona ngomnakweni etatamsha efika apha ngalentsasa. Nami ndimbonile ubhuti. Kodwa khange ndazi uba selemkile. Ube sithini? Mntamqa. Ubika ukuba inkosana iyangena kulokwindla. Ngoku ke uthi bekufuze ukuba amawele angasaleli kwelibutho. Eshi. Yo, into sayithini nale? Mntamqa. Yo kuyaliwe njapa bendingekho phezulu bendiyafunda ukwandlala we ayo kuyaliwe njapa bendingekho phezulu bendiyafunda ukwandlala kuyaliwe njapa Ndikhumbuza ngeentsuku zami isendim ngoko. Hey, liguzu liphume ekhasini. Apha sisaza uya zonke inkomo zamagqwashu ndiyaxelela. Makazi, ndikuphekele nalo sense. Ndiwulambele ngoku, ntomba. Hayo. Qopha tatamkhulu. Wakhohlela kangaka tatamkhulu. Kutheni awuphilanga? Ndaphila uzakwenza ntoni wena ngaloo nto? Usisanuse? Kanene unjalo. Kanti uyawuze ufele kule ndlu ulibele zinkani. Tatomkhulu. Uyambona uNonkonkwazi ukuba sefikelele ebuntombini nto. Abafana besithili usike ubabone okokuba inhloko zidumbile. Ke ngoku umna ndizakwenza ntoni ngaloo nto? Ndicatshukiswa ngubabini lo. Akayiboni inzwakazi le ethe phithi kule nomsawula ivila lexelegu nje. Kanti uNonkonkwazi ukwakhuthele wayemhle. Angenza umfazi okwanguye kubabini. Undicingisa ngeentsuku zami sendim ngoko. Tatomkhulu amagqwasha ayenjena ngexesha lo ndandinjena. Isendim ngoko gqwashkazi. Hey. Hayi suka. Xana wawuyimbelukazi bakushiyela ntoni abafana aba? Andithethi loo nto mna. Sisaza uyinkomo zamagqwasha ndiyaxelela. Konko nanko mntu. Ngaphakathi. Tyene. Morene manzothweni. Kini? Makolo mpandla. Masibambe mzotho. Hayi sikho. Tatomkhulu nzakhe ndithuka le. Hayi. Enkosi. Nkosi takhona. Aseke ndifumane isichopho kweli. Hayi, hlala phansi. Hlala phansi mpandla. Hey. Ninjani emanzothweni? Hayi siyavuka nokho. Akukho nto. Yini? Ichafile nje umzimba ungavumi imini le. Kanti ichafiswa nguwe. Yini? Bafu. Bandla usithande ngantoni ekhaya apha? Konko. Ulweni madodana. Shene nangu nomphandla. Shene molo mphandla. Vale. Shene molo mkhulu. Molo mninawa. Lele. Hey, madodana sethenqwa. Madodana. Iyo. Eke. Tyene ufika kanye xa ndilungiselela ukunabisa usingaye. Ewe mphandla. Shene. Ewe. Ndinyathelela phezulu nje ndiqutyulwa ngumbandela walamawele kaVuyisile. Amarhe eza nempukane eziluhlaza athi butho lenkosana uZothana.
liyabunjwa ngaphesheya pha sihleli nje. Kungoko bendisithi abatshana aba bam mabangashiyeki kwelibutho. Kanti wena Mgaliso uphuma phi? Utsho ukuthini? Ndiba nditshilo ndithi ndivela ngasekhaya. Mgaliso, wanyamalala ithuba elide. Wathi mhla usithi gqi, wabe undiphethele amazwembezwembe kaGqulu. Kanti aba bantwana bazalwa ngubani? Okokoko watshona uvusile. Asikwazi wena ekhapha. Wathi mhla usithi gqi, wathi gwapha okompukane olubisini. Phofu ngubani wena? Khawume Nzotho. Khawumnike ithuba aphefumule noko. Kanti nam aba bantwana ndiyabazala. Uyabazala? Phofu ungokabani wena? Awungokalawule? Ungena phi emicimbini yasemanzothweni? Ubucinga into ba lamakhwenka angangena nini wena Mzotho? Phula apha Mgaliso, ndikuqoqa indlebe. Njengokuba ndiyabona wena naladade wenu uligqokakazi uhleli kulaa mzi kaVuyisile. Ninenyongo. Oh, kahle bo. Akenziwa ngolhlobo umuntu. Ngumntu lo? Njengokuba ithoba lilele umbethe nje, kumnandi kuni. Niyatapata. Kusachipha. Hayi kuphekesa. Kutheni? Saphathwa ngamampandla ngoku. Sekonakele. Khani memadoda. Awu. Bese kutheni na? Akhachithana amadoda okwenkunzi zebhokhwe kujongiwe. Phekesa. Khawuzole. Umpandla akazange ukuthabatha sikhundla sakho. Mna xa ndiyijonga lento uzisa uluvo nembono yakhe njengamntu naye oliliso kwizinto ezidla umzi kaVuyisile. Yini ilisa? Lisela bakangubani elo? Andiboni into exhaphisa amagwebu kulento ayithethayo umpandla. Kwaye usenyanisweni amakhwenkwe wona akhulile kwaye sele elungele ukwaluswa. Qaba ke elamu lithi Mgaliso, la makhwenkwe aza kufa ngam. Hayi ngomntu wasemzini. Elam lithi uqale nina umpandla lo ukuba ngumuntu wasemzini. Uyabona Phekesa? Walwa imbeko. Uthi wakuqatyiswa ukhukhumale. Ungathathi niwabo nilandele nje. Sile kwathi ngagcabe. Kudala ndiyibona lento. Kahle madam. Ngakukubetha ndikuswansulise amadafu. Ngempandla. Khawuthoba igazi mfondini. Ezinye zaphoselana. Asifuni ukulandela. Thini madoda? Hey! Kimi ngoko asizaphuselana. Thoba igazi mfondini. Hayi. Thoba igazi mfondini. Khangelani apha. Khangelani apha. Zeniwabale amazweni waphasa kuphela. Naniva? Dembe. Athoba igazi. Yakunaza aphi? Kulwa. Dembe. Kapho. Thoba igazi. Thoba igazi. Thoba. Benze ngabantu.